Wari si West Bengal ki Phunga Wari dagi handok sabani asoi aran yaurabasu tabiriba khwai khudingmakna ngakpigani Wari handok saba amadi pajariba Chaoba Moirangthem Haujik taminarasi West Bengal ki Phunga Wari SANIGI FATRABA MITYENG Mamangaida Sani kauba laiga Lakshmi kaubi Lanthumgi larimbi aduga aina Chaoba heli aina heli haina wafang naramme Makoi anina asum marai yanavada pol tadrabada makoi anina yanaramme madudi taibang miram lenda loksing singba asumba ngangba taibang miyoiba amada hangladuna asengba khanglasi haina yanaramme matamaduda Srivatsa kauba loksing leiba asumba satpa Lanthum leiba nupa amakhak leiramme lai anidu laktuna Srivatsada hairamme madudi aikoi anisi kanana Chaoba henbage asengba asumba hayu aikoi mathangi numitta lakani aduga nahakna asumba wayel tawgadabani haina hairamme matamaduda Srivatsana khalli is lukreda karigumba aina sanina hena Chaoba heli hairurabadi Ima Lakshmi na aibo saukigadawribani aibo thadoktu chatkini aduga karigumba Lakshmi na heli hairurabadi sani na aibo yangsinba haurakadawribani kamdawni side phare wahayna hairabasu thabakna hekta ullage Srivatsa sanagi phanamaga lupagi phanamaga khudakta saramme mathangi numitta lai anidu lakpa matamda Srivatsana Lakshmi bu sanagi phan aduda langsil halamme aduga sanibuna lupagi phan aduda langsil halle matawasida sauraba sanina hairaklamme phai Lakshmi bu aingondagi hele haina nahakna khallaba natra haujikti aina nangonda sahi ahum mityeng changlagani sahi ahum si nahakna karamna khangba ke haibado yengba tabani Asumna hairamlaga Sani chatkre Lakshmi na halamdai matamda Srivatsada hairamme Isa ibungo nabukning tapthaw akiba pokano aina nahakpu matam pumnamakta ngakpi senbigani Lai animak chatkraba matungda Srivatsana mahakki nupi Sintamanida hairamme Aigi nungsirabi Sanigi fatraba mityengna aingonda tarabada Aihak matam kharadi yom thadokduna chatpa tare aina yom asida asum leirabadi nahaksu soidana awaba khudongthiba taba yai Loksing Chaubi mapuroiba ningbi Sintamanina khumlaklamme Ibungo karino haibiribadubo Ibungogi awabana nanai aihakkisu awabani nahakki nungaibana aihakkisu nungaibani aisu natung injarakke Mapuroibana kayarak hanna Sintamanibu lehaunanaba hairamme adubu haikiba wahongdabi mapuroiba ningbi Sintamanina yaba kauba leikhitre mamaithangda matai manau makhoi animak yom thadoktuna chatnanaba sem saramme achauba mompak amagi masi amada pikna hutoklaga sanalupa amadi sel pik thanna hapsilamme aduga madu makokta thangatuna makhoina yomdagi thorakpada loinaraklamme Makhoina mayumdagi thoraklamdai matamda Ima Lakshmi bu akanba bhaktiga loinana khurumjarammi Lakshmi mitmangda thoraklamme Srivatsana haijarammi He Ima Lakshmi sanina ikhoida mityang changlabanina matam kharadi nasa ikhoi yum thadoktuna lamda chacharukhige Imana nasa yahaki yum amadi Lanthum singasi matam pumbada yangsinbiyu Lakshmi na hairamme Isa ibungo waruganu Nama aihakna pumnamak phananaba singani Srivatsa mompaktu konsinduna makokta thongatuna matai manau thorakle khara chatlaga turel achauba aruba amakhak thengnaramme turel adugi mapanda hi macha amaga hi mapuga loinana leiramme hi mapu aduda Srivatsana makhoibu turel lanthokpiyu haina haijaramme hi mapu aduna khumlaklamme nupa aigi hi asidi Mi anidagi hena tongba yade aduga nakhoidi ahumni nahaki nupi aduga achauba mampa aduna amamamtang oina turelsi lathoklasi mataw asumna ahanbada Sintamani
aduga anisubada Srivatsa turel lanthoklammi akonbada sana lupa sel yauba mompaktu lanthorakpa matamda turelgi iyai hek yorakpaga ikang khanghodana akanba nuksit amana hidu mafam marang khangdana kanna humduna pukhi mitkup khargi manungda hidu ukhidre aduga hena ngaklibadi haujikta akanba nuksit sitkibadu lepkhre Srivatsana khalamme mahak sanigi dasa phangba haure haujikti matai manaudu siki amata yaudana khongchattu makha taramme khongna phana sangna chatlaba matungda khungang masa ama thengnarammi hariba khungang asigi maru oiba sinphamdi singsanbani khunja singda haijaduna Srivatsasu singsanba yaurammi adubu khunja ataina singsanbaga Srivatsana singsanbaga khetnarammi khunja ataidi isam samba uwa sing yanduna kaithelda yolammi aduga Srivatsadi mamal atangba sa sandal pambi tamak khanduna makak kaktuna ngamgadaba sangtamak puraklammi aduga mamal wangna lalonba singda yonduna sel yamna phanglammi asumna numit khudingi tawrakpa asida kalak mihok sauraba kunja sing aduna Srivatsagi matai manaudu khungang aduda leiba yararoi haina tanthokpiraklammi matai manaudu asum lakpana atopa khul amada amuk thonglammi hariba khul adugi maru oiba sinphamdi nupa singna sanga lau singu tauba aduga nupi singna lasingi lang naibani nupi khudingmak lang nairammi khul asigi lang singsi thoidokna phaurammi sintamani thoidokna makhut masa haibi haithoi singthoibi oibana lang naibada irai laina thoklammi mahakna naiba lang asi atai mayamdagi paba sang manaba phajaba helammi maramaduna mahak sel yamna tanba ngamlammi matawasida khuldugi nupi singna sintamanibu kalaknarammi Srivatsana pumnamak khanglabada khuldugi miyoi pumnamak mabuk phathanaba chak kaurammi numittugi chak insangdu angakpa phangna haurammi maramdi sintamani si chak insang thongbagi lamda yamna haibi oirammi chak saba loiraba matungda khuldugi nupa singaduna mayumda hanakhraga magi nupibu sai thanglammi Srivatsagi nupidi thong thakpa asukki matik hairaga nakhoina kariki haite thabak hairabasu mine heli haiduna chairammi masina amukka hena khuldugi nupi singaduna sintamanibu kalakpa yangthiba helaklammi nongmadi khuldugi nupi kharaga sintamaniga puduna turelda ising sokpa chatlammi turel yorubada turelgi masi amada laingoi hajinba mafam amada asauba hijau ama panduna leiba makhoina urammi hariba hisi hidugi mapu aduna haukiba numittagi hauna ising lomda inthokpa ngamdaduna leirakpani adubu sintamanina hidu haiphet iluba matamda tan hek saruduna hidu ising lomda inthokhirammi mataudu ubada hiduda tongamliba lalonba mi singadudi ngakpana kham thenglammi makhoina khalli nupisi mayamga manadaba sakti ama seli mahaksi tungda kanarakpa yai haina khaladuna sintamanibu tap pharaga hida hapsilammi aduga hidu honba haukirammi pumnamak urabasu mafam aduda leiriba khuldugi nupi singadudi sintamanibu kalakpana khamba tauramde adumak yengduna lehaurammi mahaki nupi phakibagi pausi Srivatsasu tarabada angauba amagi mataugum mahak turel tamna selaklammi aduga turel torbanda ireigi matung inna hidu tanaraklammi mahakna turel maril duda asum lakpa matamda numit tasilakle akoiba aduda yum kai amata ude anakpada khul tabagi mamisu ude maramaduna mahak manak adwaida leiramba awangba u pambi amata kakhatladuna ahing adumadi lelammi mathangi numit nong hek nanthorakpaga mahak udagi kumtharaklammi aduga mamai leithorakpa matamdadi Kapila hairiba sanbidu mahaki mitmangmaktada leiramle Kapila hairiba sanbisi masa poktabasu matam pumnamakta sangom thokpa sanbi amani Srivatsana Kapila sandagi sangom sumlammi mahaki aram khaurangba kokchahalammi masita natana yamna ngakpa thodok amasu thoklammi Kapila sangi santhidu hangampal masugum langtrik langlammi santhidu mahakna munna yengluba matamdadi isam samba santhi oiramdre sana oiramle Srivatsa ngakpana kham thenglammi santhi aduna petlinge matamda mahakna mahaki maming sanagi santhi aduda tharammi
Maduna kangsilakpa matamdadi sanagi sek ama oirami. Turel mapalda hauriba upambi adusu awangba oibaga kapilasan adusu ayuk nungthilgi lakpa oibaga Srivatsa mafam aduda adum lairaga hidu lakpa ngairage haina khalamme. Numit kharani haukre sanagi seksing adusu masing asum hengalaklamme. Maramdi kapilasandu ayuk nungthilgi leptana lakpa oibana. Srivatsana mahaki maming tharaba seksingdu mapai oina pairammi. Madu sanagi singdum ama oina oiramme. Nakal amaromdana Sintamani asi masak matau phajabada singthaningai leite. Mahakpu lalonba singaduna phaba matamaduda mahakna Lakshmi imada haijaramme. He ima Lakshmi nanai nubibu nungsibiyu. Nahakna aihaki isak asi ningthi halle. Masimakna aihak sakna yaknabi oirere. Haujikti aihak isagi izat manglagadra singnare. Maramaduna ima nanai aibu hek ubada tukachaba phaugadaba saktam olhanbiro. Sintamani thamoi sokna haijaribadu Lakshmi na tabiramme. Khudak aduda Sintamani bu masak olhalammi. Swargagi lairenbigum ningthi jarambi mahaktu phuri phurang thungbi hek ubada hangoiba phaubi nupi ama onkhre. Lalonba singna Sintamani gi asigumba phibamsi ubada hangoiba phauraduna yamna sauba hijau amagi manungda sarang manungda bondi amagum phajinduna thamlammi. Mahakpu ningthina bija pithak tauramde. Sintamani gi punsi pukning nungsiningai gi masak oirammi. Adum oinamak mahak izat sanman manggadabaki saruk asigumna leiba asina hena phai haina khalammi. Lalonba singatuna atop atopa hithangpham kharada chatuna pot chai yoluraba matungda makhoi gi leibakta hanagi lambi aduda amuk halaklammi. Halakpagi lambida Srivatsana paiduna thamliba sanagi singdu urammi. Hijaudu sanagi singdu tamna honjilaklammi. Matawaduda Srivatsa yamna haraurammi. Maramdi hidugi manungda mahaki loinabi Sintamani soidanamak yauromgani haina mahakna khalammi. Lalonba singdu hidagi kumtharakpa matamda Srivatsana sanasing asi aigini haina hairammi. Khudak aduda lalonba singaduna Srivatsabu phajilammi. Aduga bondi oina sarangda thamlammi. Sanasing adusu makoina makoigi hijau aduda hapsilammi. Srivatsa amadi Sintamani amana amabu hek ubada khangnarammi. Adubu makoi ani phongna wari sanarabadi lalonba singaduna khangkhragani khanduna khut sa ingit tawnaduna pau phaunaramme. Lalonba singadudi Chawbor sanaba yamna pamlammi. Maramaduna makhoidi Chawbor sanaduna laikhiramme. Srivatsagi masak matau sawong sabanda badalok ama maladuna lalonba singaduna Srivatsabu Chawbor sanaba yawhallammi. Srivatsa Chawbor sanabada yamna haiba misak ama oirammi. Maramaduna sanariba Chawbordu Srivatsana hanjin laurammi. Maduda sauraba lalonba singaduna Srivatsabu hi adudagi isingda langthakhirammi. Matamaduda wakhal loksing leiba Sintamanina yamna thuna mahaki sarang manungda thamliba nungsit hanba mon adu isingda langtharammi. Srivatsa mon adugi matengna isingda taurammi. Mamai thangda mahak numit tasilakpa matamda leikol manba mafam amada isingi iselna chansilaklammi. Mafam aduda u marakta mahak panduna leirammi. Amasung ahing adumadi mafam aduda wana thak niktuna lelammi. Mafamdu tasengna leikol amani. Leikol adu hanubi amagi oirammi. Hanubi aduna leikol aduda panba phajaraba leising hektuna konungda puduna ningthau amadi phamnaiba singda yonjarambani. Adubu kari maramgino ikhang hek khanghodana mahaki leikolduda hauriba hai lei masadagi hauraga asauba pambi khudingmak lei amata satkhide. Masidagi mahak konungda lei yonba chatpa lepkhibani. Adubu Srivatsana yoksilakpa mitkup adudagi mathangi numitta ayuk anganba matamda hanubi aduna mahaki khangpok sangthudagi thorakpa matamda mahaki mamitna uribadu mahak thajaba ngamlamde. Mahaki leikolda phajaraba hai lei makhal suna salamle. Lei sataba pambi amata yauramde. Kamdongna leising asi ahing amada ikhang hek khanghodana salamlibano haiba mahak khanglamde. Leikolda changduna asum yengba matamdadi torel torbanda nupa amakhak thak nikpa makhai isot sotuna
वाना लैरंबा थेंगनरम्मे महाक्तु असीबगुम इंग्लम्मे यामना थुना हनुबी लैयोनबी अदुना नुपा अदुबु महाकी खांगपोक्संग अदुदा पुसिलक्लम्मे मई हौगतुना मसा लुमहल्लम्मे साना थक्ननबा सेम सादुना पिजरम्मे हनुबीगी सेबादा श्रीवात्सा मसा कनखलक्के हनुबीदु थिंथबा तौदना निंगथौ कोनुंगदा चतुना महाकी लैसिंगदु साले हानगुमना लैयोनबा लाक्सगे हाइरम्मे निंगथौनसु याबिरम्मे हनुबीगी युमदा नुमित खरने लैरबा मतुंगदा श्रीवात्साना हनुबीदा हाइजरदुना महाकपु कोनुंगदा मंत्री फम हापिननबा हाइजरम्मे लैयोनबी हनुबीदुना महाकी हाइपा लैपाल सालुद्रबा लैकोलना इखंग खंगौदना श्रीवात्साना हेक थुंबगा लई सालखिबगी वारी लिरदुना श्रीवात्सागी हाइसिंगबा अमदी मबुक्सेल सेंगबगी मरमदा निंगथौदा तमलम्मे अमसुंग महाकपु मंत्री अमा ओहेनबिनबा हाइजरम्मे निंगथौना लैयोनबी हनुबीदुगी वाफमदु खनरदुना श्रीवात्साबु कोनुंगदा कौखटलम्मे निंगथौना श्रीवात्सागी हाइसिंगबा मबुदी मरौसिंग खंगलकपदगी श्रीवात्सागी अपाम्बगी मतुंग इन्ना तुरेलदा लाकबा ही अमदी जहासिंगदगी खजना खोमनबा ओइना तुरेल असौबदा मनाई कयागा लोइनना संत्री ताबगी थबक सिन्नरम्मे नुमित खरनी लैरगा श्रीवात्साना मनाई सिंगा संत्री तारिंगै महाकपु इसिंगदा लंगथरंबा ललोनबा सिंग अदु हिजाव तोंगदुना लाकलम्मे खुदक्ता महाकना हिजावदु फारम्मे ललोनबा सिंगदु सना हुरानबगी मरालदा फारम्मे सनागी सेक नाकता फारे हाइबगी पाउ ताबदा निंगथौ मसामग मनाई मसल सिंगा लोइनना खोंगलंगलक्लम्मे निंगथौना सनागी सेक सिंग अदुदा श्रीवात्सा हाइना थारंबदु उबदा ngaklammi लोइनना श्रीवात्सागी लोइनबी चिंतामणि बुसु कनबा ngamlammi श्रीवात्साना महाकी नुपीबु ललोनबा सिंगी हिजावदुदगी हेक पुथोरकपा मितकुप्ता चिंतामणिगी मसादा पकलंबा फुरी फुरांग मयामदु लोइना कोखिदुना हानगी निंगथिरबी चिंतामणिदु ओनखेरम्मे थोकलिबा थौदोकसिंग अदुगी असेंगबा असुंबा वारोल निंगथौना श्रीवात्सादा हंगबदा श्रीवात्साना वारी खुदिंगमग चिथदना निंगथौदा तमलम्मे वारम पुमनमक खंगलबदा निंगथौना श्रीवात्साबु युवराज अमगुम कोनुंगदा नुंगाइना मतम खरा लहलम्मे मतुंगदा श्रीवात्सा अमदी महाकी नुपीबु सगोल सामु खुदोलपोट कयागा लोइनना महाकी मरमदा अमुक हलहनके महाकना मयुमदा हलकपददी सही अहुमगी मतमसु हौखिदुना महाकी अवाबगी मतम लोइख्रे अमसुंग महाक हानगुमना इना कैरा खुनबा लाइबक्की मसा हाइबदु ओइखि श्रीवात्सा हाइबा मिंगसी असुमना येंगबा याय श्री हाइबसी लक्ष्मी की अतोपा ममिंगने अदुगा बादशाह हाइबसीना अंगांग हाइबने अदुना श्रीवात्सा हाइबदी लाइबक्की मसा नत्रगना लक्ष्मी की मसा हाइना अर्थ हनबा याय हौजिक अमुक तामिनरसी फुंगा वारी थाजा थानिल थाइना ममांगैदा इना कैरा खुनबा नुपा अमखक लैरम्मे महाक अयाम्बा मतमदा उमंगदा चतुना सा तानबना मागी हैनबीनी नोंगमा महाकना उमंगदा सदानबा लाकपा मतमदा उमंगदुगी मयाई मक्तदा अंगांग मसा अमना कप्पगी मखोल तारकलम्मे मखोलदुगी माइकैदा सदानबा नुपा अदुना चलम्मे ममै थंगदा अवांगबा उ पांबी अमगी मथक्ता साबा उसिक मकोल अमदगी खोंजेलदु लाकपा ओइरम्मे उ पांबीदु काखतुना उसिक मकोलदु येंगलुबा मतमददी अंगांग नुपी मसा अमा यावरमले तसेंगबदी अंगांगसी अंगाउबी अमगी मसा ओइरम्मे अंगाउबी ममादुना अंगांगसी पुरकलगा उमंगदा तुमलिंगे मतमदा साउरबा उसिक अमना अंगांगसी सेंदुना पुखिबा ओइरम्मे सदानबा नुपा अदुना अंगांगदु उबदा असुकी मतिक नुंगसीबा पोकलम्मे मरमदुना उसिक मकोलदुदगी लौथरम्मे महाकना खल्ले ओ असुक नुंगसीबा अंगांगसीदी मतौ कमदौना उसिक मकोल असिदा लैरमलिबा फरे लाइगी नुंगदमने इफमदा मपु महाकना पिनरबने अदुदी अंगांगसी युमदा पुरगे मतौ असुमना हारिबा अंगांगदु मयुमदा पुरकलम्मे अदुगा नुपी मसा असिगा सही लेंगा ओइगदबा महाकी मसा नुपी अदुगा पुन्ना योक्लम्मे सदानबदुगी मसा नुपी अदुना थाजा अदुगा योक्सबी अदुबुना थानिल हाइना मिंगथोलम्मे अंगांग अनिसी असुकी मतिक लूना साना तिनजै
Sarabassu saminai, tumba sahaba, koiba, sanaba, khudingmak, makoi ani ngaihakta phauba thadoknate. Sahi khara haukre, angang anidu pungkak saurakle. Sadanba nupa asigi mayumda, sakhum panaba nupi amakhak thamlamme. Hariba nupi asi, laiwa mantra khara khara hairamme, amasung mabuksu yamna phatlamde. Nupi asigi mitrangi lairikto, hek angang anisina, tumin lauthoktuna paramme. Nongmadi sakhum panabi nupi aduna, batin ani puduna, guhadagi ising hanjin soklamme. Madu ubada, sadanbagi masa thajana hanglamme. Indon, karigino, aduk yamna ising dubo, hanjin sokluriba dubo. Nupi duna kumme. Maram lay, ibema, haidukpa yade. Indon, maram do haibiyo, ay kana amatada haiduk charoye. Asumna, thajana kana amatada haiduk loy haina wasaklaba aduda, maram do haidoraklamme. Hayengse, napa ibungona sa tanba satkringaida, sapu asobada, ising haplaga put dauribani. Aduga thanilbo, ising asobada haplaga put kadauribani. Wafamdo tagwada thaja swai lauramme, thamoida akiba poklamme. Hariba numitugi numidang tumlamdai matamda, thajana thanilda hairamme. Thanil, ay wa ama haige. Hayo, kariwano. Thajana hairamme. Nahak, aibu thadokuna satkiba ngamgadra. Thanil na khomme ngammo, aidi nahaka adum laini. Thajana hairamme. Yengo, hayengse, babana sa tanba hek satkibaga, aikhoigi sakhum panabi indona, ising asawbada, nahakbu putlaga, mahaki mitrang laiwa sanagadawri. Aduna hayeng nongandringai, aikhoi ani haugatuna, aikhoigi lamsi thadoktuna senkrasi. Asumna hainaraduna makoi ani ahing duma pothare, mathangi numit nongandringai, anganba ayukta, nupi masa anidu nganna haugatuna, mayom thadoktuna senkhirammi. Sakhum panabi nupiduna, yumbudu sa tanba satkraba matungda, maithakta ising thangatpa haurammi. Ising sauba haurakpa matamda, mahakna angang nupi masa anidugi, kada sangduna yenglamme. Adubu angang anidudi lairamdre. Sauraba nupi aduna, angang anidu, soidana selam lagani haibasi khanglamme. Maramaduna mahakna hairamme. Is, kamdawni tauribasidi. Horen yumbu halaklaga, masa nupi hanglaklavadi, aidi kari khumni. Yamna thuna makoi ani, tana haudaba yade. Asi khanduna, mahakna yumduda thabak sunaba laiba nupa anida sel khara piraga angang anidu tanaruso umang maikairomda satkibani haiduna tana halamme. Nupa anidu chansat chatuna angang anidu tanaramme. Nupi masa anidu khongna lakpagi waraduna umangda ngaihak phamduna potharamme. Adubu laptakna makhoibu tanarakliba nupa anidu ubada makhoibu tanarakle haibasi khangladuna thajana thanilda hairamme. Thanil, aikhoibu tanarakle. Adudi aikhoi sumdaurasi. Nahakna, andar gulab pambi ama olo. Aduga aina, andar gulab lay oina salage. Asi hainaraduna, Thanil na andar gulab pambi ama ole, aduga thajana, phajaraba andar gulab angangba ama oina salamme. Nupa aniduna, maphamdu yorukpa matamdadi, ngasai makhoina laptak ukhiba angang anidu lairamdre. Mafam aduda, Phajaraba lay amatang satpa, andar gulab pambi ama oina hauramba thengnaramme. Angang anidu udrabaduda nupa anidu, sakhum panabi nupi adugi manakta, amuk halaklamme, angang singdu thengnadre. Angang sing lairamba maphamduda, andar gulab amatang satpa, andar gulab pambi ama oina, hauramba thengnarai haina tamlamme. Nupi aduna, saungna apang basa, andar gulab tu hektatuna, pambi tu phuktatuna, haujikmak pura o haina, amuk hairamme. Asomda angang nupi masa anidusu amuk mi olaktuna makha tana selamme. Nupa anidusu amuk thuna yangna selaktuna angang anidu tanaraklamme. Nupa anidu ubada angang aniduna hainaramme. Yangu Thanil, aikhoi anibu amuk tanarakle. Haujik nahak laisang ama olo, aduga aihakna laisangdugi manunggi leiteng ama oirage. Asumna hainarammi.
nupa aniduna nupi masa anidu ukiba mafamdu yorakpa matamdadi makhoi animak ingak ngaklammi maramdi mafam aduda asauba laisang ama lairamle angangsingdu udrabada nupa aniduna hainarammi karino nehe hausikta aswaisida laikiba angang anidubu kadaida amuk chatkrabage phare hallasi asumna makhoi ani amok sakhum panabi nupidugi manakta laklammi aduga marol pumnamak tamlammi sakhum panabi nupidu saungna hairaklammi apang basa laisangdu machet thugairamu yado aduga laisangdugi leitingdo aigi inakta pura u yadabro phare hausikti ai samak oina hekta chatlage asi haiduna nupidu yamna thona angangsingdo tanaraklammi nupidu lakpa laptakna urabada nupi masa aniduna hainarammi thanil yengo phatrabi misum laiwa haibi nupi se aikhoibo tanarakle hausikti na ha pukri masa ama ollo aduga aina pukri aduda nganu ama onduna tawraga leirage aina horen ingit torokpa matamda nahakna pukrigi ising henget hallo asumna haina duna leiringai mitrang haibi nupidu yamna thuna yawraklammi mahakna prap sangsilakpa matamdadi pukri masa amada nganu amana tawraga leiba urammi mahakna hek ubada madu angang aniduna onbani haibasi khanglammi maramaduna mahak pukri aduda songtharaduna nganu du phanana ba hotnarammi nganu aduki masildu ta pasilaga phana ba hotnabada nganu aduna nupi adubu ising makhada singthakhirammi matamaduda pukri dugi isingdu zara hengalaklammi phatrabi nupi du pukri aduda iraknaduna mathwai thakhirammi nupi du sirabada angang anidu mayumda halaklammi aduga thokhiba wari pumnamak mapada tamlammi nupi du sikrabada mesum laiwana kupluraba sadanba adusu tumluraba mi amagum wakhal tarakhi masigi matungda mapa masa nungaina pankhi warisi nungai biragadi like tobiramu comment tobiramu amadi channel asida nauna sangbirakko eragadi subscribe tobiramu hauzik amuk taminarasi phunga wari chin amasung mit matam amada lamboiba ama leirammi mahakna mahaki ahanba sajel ama oina wasak anikhak ngake haina lepki ahanba wasakna thawai panba jiba amatagi mangnanaba tawdaba aduga anisuba wasakna oidaba wa ngangdaba nongma mahakna asongba umang amagi manungda hauba upambi amagi makhada dhyan tawduna leirammi saji amana sadanba singbu kiduna mahaki mesik miraukol tadraba lamgi yum maningda leiba nikun jabon amada sangjapam laurammi sadanba singna mitkup kharagi matungda mahaki manakta laklammi makhoina sajidu kadaida leikrabagi haina mangonda hanglaklammi kumpham khangdraba lamboiba aduna mitkup kharagi oina mata sadaba phibam amada leiki mahakna sajidu nikun jabon aduda sangkhiba uhowi hairurabadi makhoina sajidu pharaga hathigani adu oirabadi mahaki ahanba wasaktu kairagani sajidu kadaida leibage khangde haina mahakna hairurabasu mahaki anisuba wasak kairagani mahakna wasak anidu kaidanaba yamna haina singna hotnarammi mahakna yamna munna khalaga hairaklammi uriba mitna wa ngangba ngamde wa ngangliba sinna uba ngamde sadanba singaduna mangonda karimata hairamdana tuminna satkhirammi aduga mahakna saji adubu kalhauki lamboiba aduna oidabu wa ngangkhide